Shalom, mejuah-juah. Selamat wari Minggu man banta kerina. Senina ras turang, saudara-saudaraku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus. Genduari bengket me kita ku bas Minggu kenca wari Paskah. Ertina maka kita kerina enggo ndatken kemalemen ate, perban kita lanai ikuasai dosa. Tapi kita enggo jadi manusia si bebas, manusia si nggeluh i teruh perkuah ate Tuhan Dibata. Malem ate kalak si tek man Tuhan Yesus. Mari ersikap kita, bengket dage kita ku bas kebaktinta, sibenaken kebaktinta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si dem alu kuasa, ras i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo naluken kematen, ras si mereken kemenangen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kegeluhen si mbaru ras gegeh si tetap, si banci naluken kuasa si jahat. Malem tuhu atendu, kam si tek man Jesus, aminna pe Ia la idahndu, sabap ialokenndu me keselamaten tendindu, e me ulih kinitekenndu man Dibata. Amin. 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 Kuangkat tanku ertoto aku man bandu. Desken taneh kelegon muas aku man bandu. Mazmur 143 ayat 6. Sialoi alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 28 ayat 1. Nomor 28 ayat 1. Senina ras turang, mari sibegiken dage berita kenca Paskah. Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan. Janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan. Dage nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. E me sabapna maka Kristus mate, jenari nggeluh mulihi, gelah Ia jadi Tuhan kalak si nggeluh ras kalak si enggo mate. Amin. Sialoi alu ngendeken ende-endenta nomor 146, 146 ayat 1. adep-adepen Dibata, marilah siakuken dosanta man Tuhan. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak kempak Tuhan. O Tuhan, ngaku kami maka megati kami la tek kerna kuasa kekelengenNdu. Si erbansa kalak si tek pe pagi ipekeke pagi. E maka alemi dosa kami, janah sampati kami arah Kesah Si Badia gelah kami tek. Jenari mari sialoken berita padan Dibata man kita si ngaloken kekeken Tuhan Yesus Kristus. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngaloken kekeken Tuhan Yesus Kristus. Malem me atendu kutadingken, kemalemen ateku kubereken man bandu. Amin. Sialoi alu ende-endenta nomor 201, 201 ayat 1. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tek la kap kene, ban kelengndu e tetap. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin kenca Paskah enda ibuat i bas surat Petrus si pemena, bindu 2 ayat 1 seh 5, enda dung kari kita ngoge, pengalointa e me ras kami kata nduna, nomor 51 ayat 2 kari kita ngaloi ka pengogen kata Dibata si pemena enda. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, bagenda me isuratken. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekuran. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Gelah alu nginem susu e, reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna mejeken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna persembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari, ras kami min kata nduna. Ras kami kata nduna, Tuhan penawar pe, gelah man kami guna gundari pagi pe. Mari sikap kita guna ngaloken kata Dibata arah pertotonta, toto kita. O Tuhan Dibata, i bas Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur man bandu, perban keleng atendu mbelin man kami. Janah seh paksa enda, iberekenndu denga kesempaten man kami, guna ndengkehken katandu, Tuhan. Anem gia, la kami banci jumpa pedempak ayo kerinana, tapi ersada ukur kami nembah ku adep-adepenndu mungkup mpermuliaken Kam arah kebaktin Minggu kenca Paskah enda. Tek kami, Bapa, kataNdu e mereken pergegeh man kami. Kerna si e, i bas kami ndekehken kataNdu si seh man kami, ipindo kami gelah Kam si mereken pengertin alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah kami ngasup ndalankenca, makekenca i bas kegeluhen kami enda. Enda me pemindon kami, isehken kami erkelangken Jesus Kristus, kami reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku bas kebaktin Minggu Kenca Paskah enda, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Kitab Masmur, bindu 42 ayat 1 seh 6. Masmur pasal 42 ayat yang pertama sampai ayat yang ke-6. Seharusna sioge enda secara responsoria saja, mari sikut-ikut kerinana, banci sioge ras kita ngogesa pe, iogeken kami, bagenda me isuratken pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mawai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupiji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Enda me kata ndai, keteden ate man Tuhan. Sekali nari mejuah-juah, salom buat kita semua. Saudaraku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus, untuk memahami teks ini, kondisi kita hari ini mungkin sudah boleh menolong kita merenungkannya. Engkai e, cakap Karo ngatakenca nina, nanam lit e la terakap, nanam la lit e enggo seh me danggelna. Ketika kita mulai merasakan bagaimana datang ke rumah-rumah ibadah terasa biasa, dan kadang-kadang syukur-syukur sudah biasa, kadang boleh jadi menjemukan. Tapi ketika saatnya kita tidak bisa, ada satu kerinduan, ya, bagaimana indahnya pada saat-saat yang lalu. Enggo kuidah lit si posting-postingta genduari, fotona gambar rumah pertoton, rumah gereja genduari bas postingna. Metedeh ateku rumah Tuhan, enggo kuidah bage lit status-status genduari. Ya, puji Tuhanlah, adi metedeh dengalah ateta. Dan inilah yang dirasakan oleh anak-anak Korah, yang adalah pemimpin biduan, pemimpin nyanyian yang memimpin nyanyian-nyanyian pujian di Bait Allah. Ketika masih di Jerusalem, di Bait Allah mereka beribadah, saudara-saudaraku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus. Tetapi hari ini, Bait Allah sudah runtuh, Jerusalem, kota kebanggaan, sudah hancur, dan mereka ada di tanah pembuangan. Bagem igambarken i jenda. Ya, sitik-sitik lit perbegidina kita genduari ari. La banci ku rumah pertoton. Ndai, bicara wari Minggu biasa min ndai, enggo jumpa kita ras teman-temanta kerina. Enggo banci kita sisalamen, nungkun berita, ndatken semangat, cakap-cakap meriah, tah kai nde banci silakoken i je, terlebih dalam suasana Paskah, banci me nde meriah-meriah. Tapi la banci bage paksana. Sama dengan orang-orang Israel, terkhusus anak-anak Korah, pemimpin biduan yang sering memimpin nyanyian-nyanyian di Bait Allah. Hari ini, betapa merindukan hal itu. Dan inilah ungkapannya, bagi belkih mejehe nandangi lau si maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Seperti rusa yang rindu akan air. Bage me gambaren anak-anak Korah, tentuna raduken bangsa Israel, jumpa ras Tuhan. Dan saat itu, perjumpaan itu, betapa indahnya jikalau mereka boleh menikmatinya di Bait Allah. Dalam ibadah-ibadah yang mereka lakukan, dalam saat mereka mempersembahkan korban bakaran i rumah pertoton, kerinduan. Jadi ipake ilustrasi bas belkih. Labo mbue kal kueteh kerna belkih. Tapi di daerah kutanta, daerah Sibolangit, lit kap belkih. Jadi berburu ayak-ayakna, ayak-ayakna, ayak-ayak, kejar-kejar, kejar-kejar itu, sampai capek, karena dia mencari air dan minum sebanyaknya. Janah sitik kal, adi enggo kak na minem, enggo gegehna ayak-ayak kayak ka, surupkenna takalna, takalna jabunikenna kak na ngurus daging nepe. Itu pengalaman pemburu. Tapi ternyata bahwa luar biasa rasa haus kijang ini, sang rusa ini. Kebutuhan air sangat luar biasa. Bage me iumpamaken, sedemikianlah diilustrasikan keberadaan anak-anak Korah, kerinduannya akan pertemuan dengan Tuhan dalam ibadah di Bait Allah. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh. Muas. Kata orang, saudaraku yang kekasih dalam Tuhan Yesus, mana manusia bisa bertahan, menahan lapar atau menahan haus? Sama-sama capek ini, sama-sama luar biasa ini tantangannya. Tapi ternyata survei katanya membuktikan, saudara, saya sendiri belum pernah membuktikannya, tapi ternyata bahwa orang akan lebih bertahan hidup tanpa makan daripada tanpa minum. Bage me keberadaan anak-anak Korah ndai menyatakan kerinduannya akan Allah yang hidup. Tikan aku banci ersembah i adep-adepenndu. Mungkin kita pe ngucapken bage, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dan bukan hanya hal itu, tapi juga diungkapkan bahwa suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Ya, mungkin bukan air mata yang dimakan, tapi katanya kan kalau dulu ada nyanyian juga ini, apa itu, tersempulna kal mbergeh katanya, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Iban tedehna ia, piah mbergehna kan e lapan panna. Dungna, nina ban tedehna, atena si man tedehna ndai. Tapi ternyata anak-anak Korah sudah melampaui rasa rindu itu, bukan hanya rindu sampai tersempulna kan mbergeh, nyanyian pop Karo itu, tapi justru sambil merindukan itu, dia sudah menangisi keberadaannya, enggo mambur iluhna, janah mungkin enggo ketamburen, adi ndai tersempulna kan mbergeh ngenca, nakan ndai la saja mbergeh ngenca, tapi enggo kedabuhen iluh. Tersempulna kal mbergeh ndai pe enggo kame, mampa-mampa tendingku, ndarami kena katanya. Saudara-saudara yang kekasih dalam Yesus, dalam nyanyian itu. Tapi justru ini diilustrasikan melampaui, bukan hanya tersempulna kal mbergeh, tapi sampai enggo ketamburen iluh nakan ndai lapan pan dungna ipanken, e ka mengunakan iluh nina ndai, pemasmur anak-anak Korah ena. Ini keberadaan, saudara-saudaraku yang kekasih, dalam kerinduannya. Tetapi berbarengan dengan itu, ada lagi yang menambahkan semakin dahsyat adalah jenari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Di mana Allah yang kau sembah? Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, sudah jauh dalam rasa persekutuan dengan Tuhan, rumah ibadah, tempat menaikkan pujian, Menahan rasa rindu itu sampai air mata berlinang berurai, sampai membasahi makanan, termakanlah air mata itu bersama makanan itu. Itu satu keberadaan. Lalu datang lagi hal lain yang dinyatakan di sini, datangnya dari musuh-musuhku. I ja kin Dibatandu? Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, ini menambahkan kalau kepedihan, keperihan, kesakitan dalam hati tadi yang dirasakan ini menambahkan lagi. La kin bage nina teman. I ja nge aku, ndigan aku jumpa ras Dibatangku. La kin bage nina teman. Katawari ndia banci aku jumpa, reh kam jeh-jehi ka e. Ja Dibatandu? Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Kalau disambungkan dengan kondisi kita hari ini, boleh juga hal-hal, kalimat-kalimat selintingan ini sampai ke telinga kita. Ja Dibata ndai? Masa sih corona aja nggak bisa ditaklukkan? Boleh jadi kalimat-kalimat seperti itu. Sementara kita juga dalam ketekunan kita berdoa kepada Allah yang kita sembah, gelah min ngadi pedas virus corona enda. Kita lit nge kesabaren ateta, lit nge anak beli perbebenta, tapi itambahken ka penungkunen, ja dage Dibata ndai. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, demikian keadaan. Sampai dinyatakan dengan gamblang di sini keberadaan mereka, "Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata." Sekali lagi, bagaimana mereka merindukan. Kalimat si arah lebe enda, nanam lit ela terakap paksa lanai banci e, riahna kal marenda ri. Paksa lanai banci e, andiko ia malemna kal ate marenda, lanai banci. Atau mungkin lebih tepat, langa banci. Sama dengan kita hari ini, mungkin sudah berapa minggu, sudah ada kerinduan. Ih, meriah kal marenda ri rumah pertoton. Gantian ka kami nehken pujian. Hari ini sektor ini, minggu depan sektor ini. Bersalaman, saling tegur sapa, saling tanya kabar. Terasa ada kawan persaudaraan. Maka, ya, puji Tuhan, ka nge enggo kita posting gedung gereja, gambar gedung gereja, je enggo kurih kalimat kena, "I, rindunya ke rumah Tuhan," nina kuda jadi bagi pengejapenta, puji Tuhan ka, ya, maka, ya, malemlah ateta adi lengah ketedehen ate si e. Anak-anak Korah ndai ngatakensa, "Getem pusuhku nginget si e." Yang artinya enggo sampur tedeh. Tedeh e enggo sitedeh-tedehen, sikalang tindihen, nina, terjeng denden, la terjeng jengenca. Betapa luar biasa ini keberadaan. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, maka ini boleh terjadi. Sebenarnya kalau kita boleh renungkan, ini suatu realita menyatakan kebenaran bahwa orang yang sudah menikmati persekutuan dengan Tuhan itu pasti akan merindukannya. Ya, maka paksa banci, ya, simpetkenlah e, ula nai tertaren-taren. Enda pagi enggo pulih keadaan enda, erlumbalah kita rusur muat bagin ku rumah pertoton. Tah lanai bo ndekah e, begitu kira-kira. Lanai bo ndekah e banci silakoken. Inilah kepedihan, kesedihan ketika tidak bisa lagi. Hati yang rindu ini sudah luar biasa, tapi bage keberadaan. Kepiceten, kesusahan, kendelen ate, ketedehen, singgur sampur i bas pusuh. Enggo mesera nurikensa pe keberadaan e. Kita genduari pe lit perbegi dina. Saudaraku yang kekasih dalam Tuhan Yesus, mengapa demikian? Sekali lagi, dalam bentuk perenungan, Kita menyadari bahwa persekutuan dengan Allah yang kita sembah dalam Kristus itu bersama saudara kita yang lain, di sanalah kita merasakan kepenuhan kita sebagai anak-anak Tuhan. Enda isuratken Petrus man perpulungen-perpulungen diaspora, sanga si ndai lang perpulungen diaspora, adi kalak Israel, Bani Korah enda dandanken terbuang ku Babel. Perpulungen-perpulungen si isurati Petrus ndai diaspora, iakapi kang perbeginina merap marpar i jah ia metedeh kang atena. Tapi ternyata mereka juga dinyatakan kebaikan yang utama adalah hidup dalam persekutuan di hadirat-Nya Tuhan, bersekutu dengan Allah bersama orang-orang yang sudah terpilih oleh kasih karunia Allah. E maka, rehlah kam desken batu-batu si nggeluh, guna majekken rumah pertoton kesah, i ja Kristus desken batu si enggo ibuang tukang, iambeken tukang, tapi sudah ditetapkan menjadi batu penjuru. Ku je me kita reh desken batu-batu si nggeluh. Dan yang perlu kita garisbawahi, renungkan di sana, bahwa rupanya di sanalah kita mendapat kepenuhan kita sebagai anak-anak Allah, karena di sana kita melayani sebagai imam-imam raja. Raduken teman-temanta, e maka, ya, saat ini kita berpisah secara fisik memang sih tidak mengurangi kerinduan kita dengan Tuhan. Ya, dan dalam persekutuan dengan Bapa di surga, dalam semua keberadaan, ja dua telu kalak pe hadir aku, nina Tuhan. Ya, puji Tuhan, memang si sigatken labo kal ngkurangi kai pe. Tapi bicara la pe ngkurangi pe, la banci la metedeh ateta dalam persekutuan yang benar, membangun tubuh Kristus bersama dengan orang-orang lain, di mana kita melayani. So, je kita jadi imam-imam, karena semua kita sudah terpilih menjadi anak-anak Tuhan. Enda si ilakoken. Jadi, ternyata bahwa persekutuan dengan Tuhan itu bersama-sama orang itu adalah suatu keindahan tersendiri bagi orang percaya, karena di sanalah dia mendapat kepenuhannya untuk menyatakan dirinya sebagai anak-anak Tuhan, sebagai bagian dari bangunan roh, bangunan rumah Allah, yaitu Bait Allah. Saudara-saudaraku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus. Tetapi sedikit catatan, sedikit catatan untuk kita renungkan bersama. Rindu sih rindu. Mejehe oke-oke saja. Metedeh-metedehlah. Lau kin banci lang. Janah sigejapken je ngenca banci jumpa pe, ndatken kemalemen ate si tuhu paksa kita i adep-adepen Dibata ersada ras teman-temanta kalak si tek majekken rumah pertoton e. Gereja itu adalah kehadiran Kristus di dunia ini. Je me sigejapken kal uga kita muliana terpilih jadi anak Dibata i bas persadan ras anak-anak Dibata e, terpajekken kulanai Kristus, saudara yang kekasih Yesus. Tetapi, sekali lagi, rindu sih rindu. Tapi kalau rindu, apa yang Anda lakukan? Jikalau rindu, apa yang kita lakukan? Petrus menghimbau, menekankan kepada jemaat, "Datanglah, tapi tinggalkanlah kejahatan. Tinggalkanlah hidup lamamu. Tinggalkanlah hidup yang tidak berkenan kepada Allah." Anak-anak Korah ndai ngandung renanken lanai ia i rumah pertoton i Jerusalem. Kenapa? Mereka terbuang oleh karena mereka berontak. Mereka menyembah ilah-ilah. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, memang hari ini kita melihat corona lah penghambat kita untuk tidak bersekutu, tetapi jangan lupa, saudaraku, penghambat yang sebenarnya untuk bisa datang ke hadiratnya Tuhan adalah ketika kita tidak menyangkal diri kita dan masih menggeluti kehidupan lama kita tanpa menyerahkan diri kita untuk dikuasai oleh Roh-Nya yang Kudus. Kristus enggo keke i bas si mate nari, enda minggu kenca Paskah. Adi enggo keke i bas si mate nari, enggo kita menang, kita hidup baru. Pertanyaannya adalah, sudahkah kita menghidupi kehidupan baru kita itu? Porsi-porsi yang kita rindukan untuk kita konsumsi, apakah sudah susu murni yang datangnya dari Allah yang sudah menjadikan kita anak-anak-Nya yang kudus dan mulia? Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Metedeh ate anak-anak Korah, enggo ingetna dosana, enggo ingetna kai naruhkenna ku Babel, ini catatan. Oke, kita tidak lama berlarut tentang hal ini. Ya, mengapa, saudaraku yang kekasih? Ketika hati kita rindu, ternyata Allah tujuh kali lebih rindu. Aku kuinget, kuga Tuhan Yesus ku kota Jeriho. Sekalak pemungut cukai Sakeus. Kepala pemungut cukai, enggo ersurak-surak jelma si nterem kerina, ya, kebetulan ka postur tubuhnya pendek hari itu, la banci ngidahsa. Tapi kai si jadi, ban merhatna kal ia, tedehna kal ate ngenansa, nangkihna batang kayu. Em ilakokenna. Gelah kuidah sajalah kari. Kai si jadi, paksa seh Jesus deherna, nina, ya, bicara kalimatken idramatisir sitik i je maka, "Idahndu atendu aku, Sakeus? Nenndu nde atendu aku? Oke ya, sendah aku ku rumahndu." Artinya, saudara, sekali kita merindukan Tuhan, ternyata tujuh kali Allah lebih merindukan kita. Cuma sayang sekali, kadang-kadang bagenda ngenca rupanya, oh, adi ko meriah tuhu. Lang sanga banci, kadang-kadang ukam kita mekisat tuh, lit ka permalasta ka ku rumah pertotona, GBKP me perbebena. Dari 100% anggotanya, salah satu ukuran aktif itu datang beribadah, dan ternyata sulit sekali mencapai 60%. Jangankan 60, 50 pun rata-rata belum ya di jemaat kita. Ya syukurlah di kisaran 50% itu sudah, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, jejekel. Tapi ternyata lit kam si la metedeh. Oke, saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus. Makanya di terakhir tadi, nats tadi, seolah-olah tersadar dalam, larut dalam kesedihannya dan kerinduannya, pemazmur Bani Korah berkata, "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap?" Tiba-tiba dia sadar, saudaraku yang kekasih dalam Yesus, bahwa ketika dia merindukan itu, ketika ia metedeh, ketika dia bersedih dengan keadaannya itu, dan ingat akan Allahnya, tersentaklah dia. "Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapan," saudara. "Jenari kupuji ka Ia tole si ngkelini aku dingen penampatku." Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Ya, yang akhirnya harus saya katakan juga dalam bentuk renungan kita hari ini, langa gia terwujud anak-anak Korah bengket ku rumah pertoton, kembalinya ke Jerusalem. Tapi dalam kesadarannya hari ini, mereka boleh datang ke hadiratnya Tuhan sekalipun di Babel, karena tidak ada tempat yang terbatas untuk kehadiran Allah, je pe banci lebuhna. E maka genduari pe pengapul ka nge ateku man banta jadi hiburan, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Sekalipun belum saatnya kita berkumpul bersama di gedung gereja kita, bagaimana indahnya selama ini kita lakukan, tetapi sebelum itu juga hari ini kita boleh menyatakan kerinduan itu untuk datang ke hadirat-Nya, bersekutu dengan Dia. Arah kerina kegiatanta enda, PJJ-nta pe secara online banci silakoken, PA-nta, kebaktin-kebaktinta. Nah, saudaraku yang kekasih dalam nama Yesus, ya, lain si pe, alangkah indahnya jika kondisi-kondisi seperti ini, sebagian dari waktu kita yang dalam tanda kutip boleh menjemukan itu, jangan biarkan kejemuan itu. Pakailah sebagian untuk, ya, secara keluarga kita boleh beribadah dengan sederhana, bernyanyi, berdoa, baca firman. Kalau ada yang sanggup memberikan renungan, silakan. Kalau tidak, gak apa-apa, saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus. Ya, berdoa dan nyatakan apa menjadi kerinduan dalam doa syafaat. Ini akan menjadi keindahan pada saatnya kita merasakan betapa indahnya yang kita lakukan dalam Tuhan. Maka, la kabo perlu sitimai kal, bagi enda tersadar ia, "Ah, ku Dibata saja aku erpengarapen." Ketika pengharapan tek kita, ternyata Israel nanti, Bani Korah nanti akhirnya kembali ke Jerusalem dan boleh memimpin nyanyian-nyanyian kor di sana, pujian kepada Allah. Dan sama dengan kita sebentar lagi, Iman percaya kita berkata bahwa virus COVID-19 kita boleh stop bersama. Jikalau kita disiplin, jikalau kita sepakati strategi yang kita sepakati bersama, kita disiplin melakukannya, maka virus corona akan terhentikan dan kita kembali man Dibata kita erpengarapen. Tapi di pengarapen kita man Dibata, la banci lang tunduk nandangi kai peratenNa, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Terpuji nama Tuhan. Ya, silakan pupuk kerinduan kita, silakan pupuk kejehen ateta untuk hadir di hadiratnya Tuhan. Tetapi ketika kita berpengharapan, hari ini juga kita sudah berada di hadiratnya Tuhan. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Kita berdoa. Bapa si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Arah kataNdu si jadi renungen kami bas paksa enda peingetken man kami maka lit kepe paksa-paksa si peingetken man kami maka andiko ulina nggeluh rembak ras Kam, dingen ersada ras anak-anakNdu kerinana. Tapi lit paksa-paksa la banci lakoken kami e. La ipersalahi kami, tapi e mpeturah ketehen ate kami, malem ate kami, Bapa. Janah i bas e pe tentu labo ipediatNdu kami berlarut-larut i bas kecedan ate, kemeneken i bas ate metedeh guna bersekutu. Saatnya Tuhan pasti pulihkan kami. Sama dengan bagaimana Tuhan memulihkan Israel pulang ke Jerusalem, membangun Bait Allah, dan kembali beribadah. Dan di atas segalanya itu, hidup yang ini telah bersekutu dengan Tuhan. Bapa di Surga, KesahNdu si Badia nampati kami makeken kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nggeluh nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh me paksana kita nehken persembahenta man Tuhan, janah sekali enda nehken persembahen bagi si malna lit kolekte ekstranta, enda sekaligus saja kita ngendeskenca i bas kita nehken persembahenta enda. Kata Dibata si jadi palasta guna ersembah man Tuhan, ermeriah ukurlah erkiteken Tuhan enggo masu-masu peranin ras pendahinndu. Adi lit ukur suruh guna bere, maka ialoken Dibata me pemere e erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit i bas kita. Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas rendenta nomor 264. 264 ayat 1. Ateku tedeh man baNdu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh di ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kampet ulu si nasana. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Ibereken kesempaten man banta kentisik, guna nehken pertotonta pribadi tah pe jabunta, jenari kari iumputi kami alu pertoton persembahen ras syafaatta secara umum. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Ermengkah kal ate kami, o Bapa si ni Surga. Anem gia kondisi kami kondisi khusus, banci nge kami muji pebainken gelarNdu arah kebaktin kami si lakoken kami ras-ras. Anem gia ingan kundul kami pedauh-dauh. Janah anem gia keadaan kami khusus, Bapa si ni Surga, tek kal kami keleng ateNdu tetap simpar man kami. E maka i bas kondisi si bagenda pe rupana tetap kami ngataken bujur termasuk arah persembahan kami. Jadi kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu nehi pendilondu. Jenari erpengendes kami tole ku adep-adepenNdu, Bapa. I bas kami nerusi kegeluhen si ibereken Kam, naksiken kemenangen si enggo ibereken Kristus arah kekekenNa man kami bas kami nggeluhken geluh si mbaru. Terlebih paksa genduari enda kami menghadapi perbeben secara doni enda sehubungen ras virus COVID-19. Bere dage kami kepentaren, kinigenggengen rikut ras kesabaren mengharapisa. Seh maka tetap erlayas ukur kami, Bapa, bekas penuturi ras penegu-neguNdu. La ka kami larut i bas kesusahen e, tapi dat kami pemeteh kepentaren si reh bas Kam nari, kai si man lakon kami, termasuk tetap njaga stamina tubuh kami. Tentu e ipengaruhi cara rukur kami pe. Adi semangat kami, tetap paguh kiniteken pengarapen kami ku Kam, e pe nampati daging kula kami sehat. La ka e ngenca pe, Tuhan, ajari kami ngelakoken perbahanen-perbahanen si meningkatken kesehatan kami, sue ras anjuren-anjuren si ialoken kami. Bage pe menjaga istirahat kami bagi porsina pas. Cukup ka istirahat kami, la ka mbuesa. Bage pe ajari ka kami guna mengkonsumsi pangan-pangan inemen si banci menyehatken daging kula kami. Jenari ajari ka kami ngergaken waktu alu pentar, alu ngelakoken kai si banci lakoken kami, tuturi kami, Bapa, pakeken kami. Janah i babo si e, ambah-ambah si e, nggunaken kondisi si bagenda rupana, ijalin kami kebersamaan kiniseran i tengah-tengah jabu, lako tetap ngerembakken diri ku Kam saja. Jenari Bapa, tek kal kami keleng ateNdu tetap jadi sikerajangen kami. E maka i bas paksana la banci lang pulih keadaan enda, termasuk perdalan gerejaNdu pe. E maka totoken kami, perbeben kami enda i bas doni enda, baik secara khusus tengah-tengah bangsa negara kami enda. Pasu-pasu Kam asa kerina kebijakan-kebijakan, strategi, cara-cara si sepakati kami ras guna ilakoken guna mpengadi virus enda. Jenari bereken dage arah isi ateNdu pakeNdu, Tuhan. Tambar si banci pedas mpepalemken pinakit. La ka mesera njangkausa, mesunahkan distribusikensa. Bage pe vaksin untuk meningkatken kekebalan tubuh kami terhadap virus enda. Alu bage pulih keadaan enda. Nime si e pasu-pasu Kam tetap anak-anakNdu si melayani secara langsung di lapangan. Orang-orang medis, bage pe terem kalak si secara langsung muat bagin rikutken pendahinna. Jaga kawali Bapa, pasu-pasu Kam jabuna pe bereken kesehaten. Si pinakitin e pepalemken, gelah arah e pe tambah semangat kami guna menyongsong pemulihen si enggo pasti isediaken Kam man kami. Bapa si ni Surga, endesen kami ku bas tanNdu keberadaan kami enda. Bage pe bere pentar, kerina rakyat menyikapi imbas strategi si lakoken kami di tengah-tengah negeri kami enda, si mungkin terkait ku bas perekonomin kami. Kami pe ajari Bapa ngergaken kerina si lit, nggunakensa alu maksimal. Bage pe totoken kami, ula bere Kam dage juru kemalun kekurangen kami enda. Sebab i taneh Mesir pe ndube lit 7 tahun masa paceklik, la lit pangan si banci idatken. Tapi arah kepentaren anak-anakNdu Tuhan, Jusup, banci tercukupi keperlun e. Tek kami paksa genduari enda pe akan muncul Jusup-Jusup masa kini, si banci kari ncukupken keperlun kami ras-ras kerinana. Seh kari pulihna keadaan jenari keke kami lebih asa si enggo-enggona. Tedeh kal ate kami, Bapa, gelah ola jadi kejadin-kejadin si erpalasken kebiaren, karun ate, kerangapen, sebuah tindaken-tindaken si justru bansa kacau i tengah-tengah masyarakat. Ndaulah e bas kami nari. Bage me, Bapa, desen kami kerina kekelengen kami. Si enggo metedeh pe ate kami banci jumpa, Tuhan, tapi la gia kami banci jumpa penempak ayo. Ija-ija gia ringan labo gendek satandu mpersadaken kami kerinana i bas keleng atendu. Tek kami, Bapa, kondisi enda salih kari jadi pasu-pasu man kami rinanken, erngasupna kami ngergaken kebersamaan, erngasupna kami ngergaken persadan, erngasupna kami ngergaken momen-momen si bereken Kam guna beribadah, bersekutu ras-ras i adep-adepenndu. Terpuji Kam, Bapa si Surga, cukupi kami kerinana, gelah la kekurangen kami. Ndesen kami pemerintah kami, raduken perangkat-perangkatna kerina tingkat pusat seh ku daerah, raduken rakyat Indonesia enda, gelah pentar kerinana. Enda me pertoton kami, enda persembahen kami. Aloken Kam sebab reh kami ngendeskenca i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita i bas endenenta nomor 62 ayat 5 ras 6, 62 ayat 5 ras 6. Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus. Ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu, erdandanken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Kebaktinta enggo dung. Salom, mejuah-juah, selamat Minggu, salam sehat man banta kerina, Dibata masu-masu, bujur.